Voir la mer, voir la mer, voir la mer. Laissez-moi vous raconter l'odyssée d'un homme qui voudrait voir la mer. L'odyssée d'un homme qui refuse de garder la tête sous l'eau et décide de reprendre sa vie en main. Un homme qui s'agrippe à son rêve comme à un canot de sauvetage, quitte à tout quitter, plutôt que de jouer comme l'orchestre du Titanic en plein naufrage. Voir la mer, voir la mer, voir la mer, l'Odyssée. Vous aurez peut-être reconnu l'illustre personnage dont parle Homère. Lui ne reconnaît plus son antique Ithaque. Entré dans l'âge asphaltolithique, son royaume s'est recouvert de bâtiments tristes, pratiquement identiques. Les avenues sont devenues des prolongements de tarmac. Tout se veut quantifiable, tout se dit quantique. Son île était une protection. Désormais, son île est un projet, une projection. Il n'y a plus de liens, mais des connexions. Il n'y a plus d'habitants, mais des populations. La ville est un flux, un fluide, mouvement liquide qui coule d'open source. Sous les embruns des Gulf Streaming, même Télémac bosse dans le télémarketing. Autour de lui, les danses de la pluie invoquent les clouds. Les grands prêtres, fraîchement diplômés de spiritual management, chantent à tue-tête changement, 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 tout en implorant la clémence de Dieu qui réclame 15% de rendement. Cet homme est à un embranchement. On évite des passés, on évite du passé, mais il évite d'y penser. Sur les flots internautiques, les cartes graphiques ont remplacé les cartes maritimes de son navigateur intime. Alors, le jour où jusqu'aux confins du monde, le monde se confine, il devient le Ulysse 2.0. En l'an de grâce 2020, après JC Decaux, il se prend à rêver parfois d'une plage comme sur ses pubs en 4x3, une existence de clarté et d'évidence, un horizon qui se détache sous un ciel de nacre qui se déploie, ses pas qui s'enfoncent, ses traces qui s'effacent, du répit et des réponses. Ainsi débute l'Odyssée à l'envers d'un homme qui a erré sur terre jusqu'à la mer. Passé les herbes sèches et les brise-lames, les vagues atteignent à peine la grève, achèvent leur course sur la plage presque déserte que recouvrent les algues. Il a quitté les terrains vagues et les artères des villes soudain muettes, l'aridité des perspectives, oasis tarie à l'hystérie perceptible. Ses yeux avaient soif de ciel et ses poumons ont besoin d'errance. Il paraît que nous sommes exposés. Nous sommes exposés au danger. Nous sommes exposés comme un vieux cliché, comme une œuvre d'art. Nous sommes sans cesse filmés, mais personne ne regarde. Il fait beau dehors, personne ne sort, et le temps s'enlise comme des heures d'aéroport. Cette histoire n'est pas seulement celle de quelqu'un d'autre, c'est aussi la mienne, et peut-être la vôtre. J'ai passé 20 années confiné dans ma zone de conformisme, 20 années à confirmer mes certitudes, mes servitudes à volonté, avec l'air conditionné pour faire semblant de respirer, une plante verte pour faire semblant d'espérer. On m'a conseillé d'être résilient. Alors j'ai tout résilié. Mon appart, mon smartphone, et je suis parti en quête de mes 20 ans, de la perfection d'une journée d'été, quand tout était intense, quand tout avait un sens. Souvenir enfoui dans le sable comme Sumer, j'y cherche la trace de mes anciens pas que mes peurs consumèrent. Sous le regard absent des parents,
Des enfants façonnent au bord de l'eau des châteaux pour 10 000 ans qui les oublieront l'instant d'après. La mer réverbère la même lumière. Le miroir est intact, mais je ne reconnais plus le reflet. C'est l'Odyssée à l'envers d'un homme qui a erré sur terre jusqu'à la mer. Mais comme Ulysse le savait avant moi, on ne revient jamais chez soi. On s'arrache à sa vie 2 fois. Alors, autant vivre comme ces enfants, bâtir, oublier, bâtir à nouveau, puis partir en tournant le dos, sans peur de la tempête. Et l'impatience du vent fera le reste. À travers les rideaux de fer, les rideaux de mer, notre héros est ballotté sur un radeau précaire, à une ère qui confond moment présent et éphémère. Sa mémoire perd connaissance. Son passé s'évanouit dans le courant des villes liquides. Kermesse, créole, célébrant les enfants d'Hermès et d'Éole. Une métropole s'écrit par ses correspondances. Mais plus qu'un réseau, il cherche une résonance. On ne se baigne jamais 2 fois dans la même foule. Sédentaires, émancipataires, passagers clandestins naviguant de hasard en destin, tous pièces de la mosaïque humaine, pixels de chair d'un plus grand dessin. Regardez-les, regardons-nous, nos liens de barbelés, nos embardés sans garde-fou, entre nos éternités résiliables, nos fidélités sans engagement. On ne partage que nos égoïsmes, on géolocalise nos égarements. De plus en plus cyniques dans nos actes, de plus en plus lyriques dans nos attentes, sans passion si ce n'est l'impatience, tout nous appartient, mais nous sommes sans appartenance. Nous, le peuple des sans contact. L'époque est tactile, mais rien ne nous touche, nous laissant tristement intacts. Pris dans la spirale, on oublie ce qui reste vital. Le prix a plus de valeur que l'inestimable. Mais le temps passera, ces instants qu'on ne remplace pas, et peu importe la taille de nos écrans plasma. Est-ce de n'être arrivé nulle part que nous soyons revenus de tout? Est-ce d'être plein du rien que nous ayons perdu le goût? Ne sommes-nous qu'une poignée de gènes, semailles d'ADN jetées à la volée, héritiers sans testament d'un terreau d'accueil où naissaient les racines de marbre? C'est l'odyssée d'un homme qui a dû attendre que la terre s'arrête pour réaliser qu'il faisait du surplace. Je vivais dans l'urgence, comme une sirène d'ambulance. J'avais de l'assurance, mais pas de garantie. Perte de sens et profit. Pris dans les mails du filet, à manager la chèvre et le chou, costard, cravache autour du cou. Foulard Hermès, messager des marchés que seuls les offrandes humaines peuvent calmer. Les marchés sont inquiets. Les marchés tremblent. Les marchés sont courroucés. Les marchés sont rassurés. Et seul le soir, quelques vers d'Homère et les 1000 ruses d'Ulysse m'offrent quelques instants de paradis défiscalisé, où la main invisible des dieux capricieux se joue des hommes au gré des alizés. Et chaque matin, quand l'aurore aux doigts de rose revient, café, croissant, info, croissance, écran, plasma, pensée, placement, cartable, impair, cravate, impeccable. Je répète, je répète, je répète, je répète, je répète, je répète, un câble. Je suis trader. J'ai des fonds à la banque. De quoi faire fondre la banquise. Donnez-moi des marges, des marqueurs, des émergences, l'argent. Afflux, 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 tendu. Et je suis à fond de pension. En transe, en transe, en transfert de fonds. Ce soir, j'ai la cote, j'ai la cotation. Mettez tout sur ma note, sur ma notation. C'est la crise. Champagne pour tout le monde. Sauf ceux qui trinquent. Achetez de l'eau, la mer monte. Courtier à court terme. Trader de l'extérieur.
extrême, à rebours des cours de bourse. Ma vie est une course de lièvre. Et j'ai la fièvre de l'or. Or, fèvre, artiste des statistiques, je gravite dans les graphiques. Je relève des défis, des déficits. Tu es la faille, tu es en faillite. C'est la crise, c'est la crispation. Tu vis dans la hantise et moi dans l'anticipation. Tu n'es qu'une répercussion, tandis que mes doigts claquent sur les claviers comme 1 million de percussions digitales. Jetable, rentable, tu es un placement. Tu fais du surplace, même en déplacement. Tu surveilles ton classement avec sur la nuque le souffle glaçant de ton remplaçant. Du haut de ma tour, du haut de ma tour de verre, je bois des coupes budgétaires. Sur un air d'opéra, sur un air d'OPA, sur un air d'opération boursière. Vive les finesses de la finance, tous ces nombres, l'ivresse de la délivrance, que les cours s'effondrent. Je paye ma tournée de liquidité. C'est la crise. Champagne pour tout le monde. Mais après la fête, vient naturellement la gueule de bois. Depuis quand se sent-il si vide, sans que rien ne l'emplisse de joie? Depuis quand ne voit-il plus de sens à une vie qu'il sent glisser sans bruit entre ses doigts? Cette histoire, c'est peut-être vous, et c'est sûrement moi. J'ai cherché la force dans la colère, l'intelligence dans les dictionnaires, l'amour dans le désir, l'identité dans l'exil, mais mon miroir n'avait que le reflet que j'allais amener. J'ai cherché l'art dans la provocation, la sagesse dans la résignation, le courage dans le whisky, le bonheur dans le crédit. Mais mon miroir savait que la peur avait parlé. Ni les mots, ni les livres, ni les anses, ni l'ego, ni la fuite, ni l'errance. Mon miroir masquait une prison qu'il me fallait braver. Et qu'ai-je trouvé du vent? Qu'ai-je prouvé durant? Plus j'ai cherché, plus j'ai perdu du temps. Qu'ai-je trouvé du vent? Qu'ai-je prouvé durant? Plus j'ai cherché, plus j'ai perdu du temps. Mais désormais, peu importe ce que je trouverai, peu importe à qui je prouverai, je ne me sers plus d'excuses. J'ai balayé l'amertume du vent depuis trop longtemps. Je m'évertue à trouver refuge dans mes subterfuges. Mais la vie me submerge de son flux. Telle est la vertu du temps. Mes yeux pleurent sans raison. J'ai du mal à apercevoir l'horizon. Est-ce par détresse? Est-ce d'allégresse? Et je me vois courir sur une plage déserte. Je cours, je dérape, je me rattrape et chaque foulée me rend plus vivant. Peu importe les virus, les virages que chacun prend, la vie reste une ivresse de chaque instant. Je cours, et des images apparaissent à travers les larmes. Je vois une fête, une silhouette, un printemps. Mes rêves un peu bêtes d'adolescent. Mon fils, petit héros sur son toboggan. Toi, qui m'avoues ton prénom dans un sourire, qui accepte de m'épouser sur un pont. Je cours, et je ne peux plus m'empêcher de courir dans un fou rire dément comme la vie évidemment. Je cours, et à nouveau, j'espère, à nouveau, je respire, à nouveau, j'espère, à nouveau, je respire, car rien ne sera jamais plus comme avant, rien ne sera jamais plus comme avant, rien ne sera jamais plus comme avant, car il n'y a plus d'après, il n'y a que maintenant. Maintenant, ici et maintenant, voilà tout ce que l'on a. Un peu d'espace, un peu de temps. Ailleurs, hier, n'existe pas. Si même un printemps ne peut rivaliser avec nos écrans, si leur lumière voile nos regards, qui saura voir que nos ombres s'allongent quand s'étire l'été, sans soupçonner que l'éternité sommeille en chaque instant, présence intime du présent, infime, pour qui s'éveille certes un matin, tenant au creux de sa main toute la beauté de l'univers, un balai de poussière dansant dans la lumière, l'âme d'un café qui s'évapore dans le froid de l'hiver, douce,
brèves comme des larmes d'enfant. Les années ruissellent, leur sillage érode nos visages à l'image de nos vies, délavés comme la patine des pavés, aplatis entre les pages d'un livre, gravés sur mémoire vive avec la chaleur du papier glacé. Bonheur en archives qu'on entrepose dans nos smartphones, mais la perfection ne dure qu'un temps de pause. Et personne, non personne ne saurait empêcher un Polaroid de sécher. Les derviches traders font tourner le monde, spéculant sur chaque seconde. Peu importe le mur, seul compte l'ivresse de la vitesse. Mais peuvent-ils répondre à cette question futile ? Combien faut-il économiser de moments uniques pour que le clapotis de la pluie ne se transforme en musique ? Quand tout est urgent, plus rien n'est important. Toujours en quête d'un nouvel avenir à la mode, à choisir sur catalogue. Sommes-nous aussi seuls que ces arbres qui ornent les places vides ? Des lapins blancs courant dans les phares. La vie défile vite à travers la vitre d'un train à destination du point de fuite. À vouloir tirer des traits, nous ne traçons que des lignes brisées. In fine, l'infini dessiné est un sablier à la renverse. Nos rêves n'ont pas d'âge, pas de rides, apatrides comme le pollen. Il suffit qu'on leur lâche la bride et qu'on en prenne de la graine, de celle qu'on sème, aux quatre vents. Le vrai temps, le seul qui nous appartienne, est celui qu'on donne, pas celui qu'on prend. Ici et maintenant. Voilà tout ce que l'on a. Un peu d'espace, un peu de temps. Ailleurs, hier, n'existe pas. Ainsi s'achève l'odyssée d'un homme qui a plongé dans la mer, la tête la première et le cœur juste derrière. J'ai partagé avec vous mes confidences déconfinées qui ne méritent aucun commentaire à terre. Air, eau, mer suffisent pour composer une odyssée. C'est parce que j'ai cessé d'étouffer la vie que j'ai pu l'étreindre. C'est parce que j'ai touché le fond de l'écran que j'ai pu l'éteindre. Moi qui pensais qu'il était temps de changer. Mais si les gens savaient à quel point la peur disparaît devant le danger. J'ai vécu figé, cultivé mes peurs, douté, mais la sécurité n'est qu'une idée dans l'air du temps. On dessine des labyrinthes et l'on espère s'y perdre. Aujourd'hui, je n'ai plus ni périmètre, ni repère, ni maître. Je me suis enfin permis d'être. C'est l'odyssée d'un homme qui a plongé dans la mer de son plus beau saut de l'ange. J'ai traversé les averses, bravé les chagrins de sable. Et aujourd'hui, je rejoins la rive. La vie sauve. La vie sauve. La vie sauve. La vie.